Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, ghaq bif-awr nuijan zmqcaf lef-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yurdav deuvma 1 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf shawr duidui-eu jan-eu jeq-eu lafkhoer huiqlar manrlar-awr, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. Nuijan-aq, miqdzaq lof-aer dur-eu mae. Miv-ir nya-eu mae. Nawr miqdzaq miqkawq maqdawv lanq nar-aq, puivdzaq jir-eu mae. Arsaq saq-ir ngae, miv-ir-eu mae. Nuijan khawf khoerlof-aer dur-eu mae. Nawr zifdan ni yawf nya-eu gharduq, nawr nawq-eu nuijan yabi lanqlar-eu mae. Nawr huiqlar manrlar-eu gharduq, nawq-eu nuijan-anr miqdzaq miqkawq dawvlanq-awq. Miqdzaq dawvlanq-eu lof-aer, nawq-eu saflar lafkhoer Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-awr, nawq-eu nuijan bi lanqlar-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuijan-aq, yagaq-eu garnae lar-eu mae. Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawqnae yagaq-euq yaerdawq khoer zmq-awr nae, nawq-eu nuijan yabi lanqlar-eu mae. Teumirnae, nawq-eu nuijan keuqluf-eu gharduq, nawr miqdzaq ghawqmyani yadawv lanq-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq mae. Nawr aqmyanluf Miqyaer-euq yaerdawq nae nawq-eu saflar-anr yadawv lanq-eu mae. Nawq-eu nuijan-aq, aqyawf tiv-anr taef-aer maqya bijav-a. Ardanq bae ngae nae gui-euq yaerbof ardeuv-anr aertaq-euq, Aerkhawf, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf shawr duidui-eu jan-eu jeq-eu lafkhoer zifdan ni huiqlar manrlar-awq. Maeqhu paw taef-aer candav lef-awq. Yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, nawq-eu nuijan yawqnan navluf yabi huiqlar manrlar-eu mae. Tiqjeq nae-iq nawq-eu nuijan-anr taqbi lavcoeq. Kalizaq-eu daefzir-aq, yawshaef khanqsaer tiqtiv shar-ir tiqtiv, guiqlanq yawdzanr tiqtiv-anr nae tiqtiv hawr-eu, nuijan tiqtiv shar-ir tiqtiv candav lef-eu jeq pyeuf mae. Nuijan tiqnan shar-ir tiqnan huiqlar-eu mae. Kali-euq lafkhoer huiqlar manrlar-eu laer aer-eu-aq, nawq-eu nuijan huiqlar manrlar-eu gar aermawf-eu mae. Nawr-aq, nuijan anr-eu tsawrhaq mae. Nawq-eu nuijan-aq, tsermr haw-eu jeq hawr-eu lawqhaw-eu jeq-anr buq-ir nya-eu mae. Nawr-aq, aqmyanluf ghaqler-euq tsawrhaq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngaq-eu nuijan-aq, zifdan ni ghae-awr ghaqler-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar-aq Miqyaer-euq yaerdawq dawvlanq-awr mrcaw-eu ma. Ngar-aq mqmaq maqbyav yarzir ghaqler-euq gar canluf-eu ma. Ngar yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar ngae, shawr duidui-eu jan-eu lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-euq nuijan miqdzaq lof-aer miv-ir nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui miqdzaq miqkawq dawvlanq-awr nae miqdzaq biluf lar-eu lof-aer durni, nawq-eu ngaq-eu nuijan khawf iqnan Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-awr, Miqyaer-euq yaerdawq gui-awr nae yabi huiqlar manrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, jan-eu jeq-aq Miqyaer-euq yaerdawq yagaq-eu garnae lar-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu ngaq-eu daefzir huiqlar manrlar-eu laer aer-eu teu-aq, nuijan huiqlar manrlar gar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer nuijan heu huiqlar manrlar nar-aq, nawr mirtsaq khoertav jawr ngae yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq garnae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.